Ba nzolo o Kristo Yesu, ndedi nzolo na musango ba be dongolasu o dina la tete muna na mudimu sangi. Amen. O nyola jowela sula bonu bunya bwa wenge di mala olanga o myenge ma David dom na mutoba myemba 58 nde na di malanga mɔ esele biso dilonge mwenge lobale ndolo akoti pemba 58 o kalatasu. Lobale ndolo akoti pemba lobale ndolo atondimba na makwala pete lobale ndolo lobale ndolo atondimba na masesawa nzola bwinde eya na masesawa olongela na makwala pete lobale ndolo lobale ndolo atondimba. Yende elongi di malongono koisemo tonga na mudimongo musangi onyungumele alango odina la Yesu Kristu. Amen. Mwenge mwa Davido na mtoba myemba 58 otenetila bena Yehova nde elam dongo na dibonde lam wande omakombe sango lam dongo dikwele dimba owuma itombi dolo sango na kusino di dolisemba. Amen. Bona tete na bona yeye. Omulopo mwa munu mwenge etila bena bwam bopeti bwende Yehova. O dini kwala di makobo eyala makaki mao nde makaki mena membale onyola bese tete akasino nde bese pe bena bamatinga mena tena osu. Na yoki tondo okwala na ewekedi to ewo esinongo momene ka dibao la longe nde ka dongo di tondo bela tete lena onyola onde jongise di poino bebolo bajongise pe bematimbisa beno penya o bunya bwa Nyambe te. Ese dikaki munienge dongo lena dikweledi biso lende dongo la mbale sango lena lelasu. Anya ndolo osesele na njena omene no na miso mongo to nje omasenga no na matoi mongo osesele na njena wase emapula no obise wa na madoi ma moi moi nde ebe owa nje omatinga meno ka muna luba ka mokweda Yesu ka nunu bidi kaki obela bende otingame odikaki dibola be owa nde na mususu mongo mwewekedi kata moyo mwa nje na bato babena mabena no bawele okwala o dijanda opusele nika na mususu mongo mwewekedi na dongo di nengebele owa dongo di nengebele owa lende dongo di peti to mo atetina no awele o suwane owa bwanga bongo bwende bo tingame na nu nyena tongo ya na mo nde okusino ní ndedi ó Kristo Yesu nya bwindeya. Amen. Na mabélɛ owa Yehova lóba lá longɛ, onyóla bôn bunya bwa ndedi, onyóla yene ya lá ngɔ, osébédinɔ́ bisɔ́ ó muyáó mú sí ɓɛ́ ndimɛnɛ. Owa owa mɔ́mɛ́nɛ́ mɔɔ́ ndé o wusáɓɛ́nɛ̄ epólo ó ɓola bisɔ́ ndé nyay ní ɓám ní ŋka á jaɓea, ósɛ́ mɔ́ ó muléma másū. Nde wésɛlɛ ná mbá láō e líɛlɛ nyólo kata moyo mwá jɔŋgɛlɛ lásu. Ó nyóla yene yala na maɓélɛ owá tetɛ́ ó mɔ́ nyá mikúsa na ɓána ɓá nyué. Embɛ́ kéŋgísɛ́ na ɗɔlisɛ dipita lábu na maɓélɛ owá ónyólá mambóa másu esɛ́lɛ́ ná dí ɓɛ́ ndé ɓadúɓedi ɓá iwíyɛ́ ɓéná ɓá maɗaŋgwɛ̌ na dipitá. Eɓánjá wá o tɛ́ŋgɛ́nɛ ó túkwa tɔ́ njé ó māpúlanɔ́ ó dimɛnɛ́ ó māɓwánɔ́ nyɔŋgi na maɓélɛ wá nyóla mwembá mɔ́ŋgɔ mwéná mú ɓéláɓɛ́ ná mwembá mɔ́ŋgɔ, ɓola mɔ́ ná mú wɛlɛɓɛ́ ɓosaŋgi, ɓola mɔ́ ná mú wɛlɛɓɛ́ toɓotoɓo, ɓola mɔ́ ná mú wɛlɛ tiŋgamɛ na owá ná ɓepumá ɓá jukia lɔ́ŋgɔ́ ɓé wɛlɛ ó líɛlɛ nyólo. Osésɛlɛ́ ná mú ɓɛ́ yómá ɓosámbo ó nyóla ní nyɔŋɔn. Na masɔ́símɛ́ owá ó dína lá Yésu Kristo ná ɓôn bunya wa mɔ́mɛ́nɛ́ ó panyisɛ mɔ́ na júkia lɔ́ŋgɔ́ lá kéŋgéŋgɛ́ wésɛlɛ ná ó ɓwá ɓá ɓwá ɓodú ɓwásū ɓepumá ɓá muyáó mɔ́ŋgɔ ɓé wɛlɛ líɛlɛ nyólo ó dína lá Yésu Kristo saŋgó. Amen. Mɔ́mɛ́nɛ́ tetɛ́ á námsɛ bunya bwányu. Aleluya.